Le 14 Novanm i Lazournen Mondyal pour Dyabet, e sa byensir i anyel tou le lannen. E dan topik konversasyon ozordi, se sa ki nou pou koze. Nou'n koz lo dyabet souvandfwa isi dan topik konversasyon, i zis nou kontinyen vwar bann dernyen devlopman ki pe arive lo nou pei. E ozordi, mon envite i Program Manager dan Minister Lasante, Madanm Julita William, ki zwenn mwan pour nou koz en pti pe lo la, nou revwar bann dernyen devlopman, nou koz osi lo tenm pour sa lannen, e tenm byensir i Access to Diabetes Care, oubyen nou kapab dir akse pour swen dyabet, e apre nou koz lo ledikasyon oubyen prevansyon pour demen. Alor, sa form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou, anvoy ou kestyon ki ou annan, e nou ava ganny en konversasyon la bomaten. Madanm Julita William, bonzour. Bonzour, mersi pour envit mwan lo platform. Konman sa va? Mon byen, mersi. Byen, mersi. Mwan osi, mon fek pe dir, nou dir tou le lannen, anyel, i annan World Diabetes Day, Lazournen Mondyal Dyabet, apre i annan Lazournen Enternasyonal pour Dyabet. I annan Lazournen Mondyal pour Dyabet ki tonm le 14 Novanm tou le lannen, parey ou'n dir, me selman i annan bann lorganizasyon ki fer bann aktivite arive, enn parmi i International Diabetes Federation, savedir sa lorganizasyon enternasyonal pour dyabet, e zot ki pouse ansanm avek World Health Organization pour anmenn sa zour ki mannyer i ete, akoz in konmans depi dan 1991. Letan zot ti pe vwar pour dir dyabet pe konmans vin en problenm mondyal, alor sa lorganizasyon ti bezwen fer keksoz pour sansibiliz lemonn antye lo problenm dyabet, danze ki dyabet pe anmennen, epi Lasante Mondyal in zwenn ansanm pour zot fer sir ki tou le lannen sa aktivite i ganny komemore atraver lemonn. E zisteman, nou osi tou le lannen, pandan lannen, tou le lannen, nou koz lo dyabet. Isi dan topik konversasyon, de trwa fwa par lannen, nou ganny en dimoun, enkli ou, ki nou koz en pe lo dyabet. Parey mon'n dir pli boner, dyabet i annan diferan tip, i annan diferan kalite staz, me selman, as long ki nou kapab kontrol li, i pa sipoze vin en gran problenm. Wi, i annan bokou dimoun ki dan Minister Lasante, an deor Minister Lasante, ki fer sa travay pour nou kontrol dyabet. Petet apre mon ava elarzi en pti pe plis, me letan nou pe mazin an gro, ler nou dir dyabet i en maladi non transmisib. E sa i nou pli gran defi Sesel. So bann maladi non transmisib i en maladi ki ou pa atrape ek en lot dimoun, me i depan lo serten keksoz ki nou apel fakter de risk. Malerezman, i annan bann fakter de risk ki ou pa pou kapab fer nanryen avek, e letan i la, ou zis bezwen aksepte, me selman ou bezwen konsyan ki ou annan sa bann fakter deza, ou lekor i vin pli frazil e pli fasil devlop bann maladi non transmisib, dyabet parmi. E la nou pe koz lo laz avek zenetik. Lamezir ou laz i monte, ou risk pour ou devlop sa bann maladi i ogmante. Akoz sa? Akoz premyerman, bann keksoz ki nou fer depi pti, i azoute li, ki letan ou ariv serten laz, la ki ou war rezilta sa kalite lavi ki ou viv. Savedir pli ou viv lontan, pli sa risk pour sa maladi deklanse i bokou. Epi osi letan ou vye, i vedir ou sistenm osi. Lamezir ou pe vyeyi, ou sistenm osi anndan ou pe vyeyi, ou kapasite pour proteksyon i diminyen. Alor, i fer li pli fasil pour devlop dyabet ek lezot maladi non transmisib. Lo kote zenetik, sa i dan fanmir. Letan nou dir mon granparan ti annan tel maladi, mon'n erite. Ou pa erit sa maladi, me ou erit sa tandans pour devlop maladi. Potansyel i la, savedir. Yes. Me selman malgre ki mon'n dir sa, risk i la, me selman kwa ki pou fer ou devlop dyabet, sirtou type 2, tip 2, i lafason ki ou pe viv, ki nou apel li lifestyle. E lifestyle i zwe en gran rol, akoz bokou letid in montre ki dyabet ou kapab anpes li, e menm ou kapab pous li pli lwen annou dir ou ti pou devlop dyabet 40 an, si ou annan sa bon lifestyle, ou tenir li, kekfwa la ou'n ariv 60 an montan, ki prezan ki pou devlope. Wi, la ki pou annan dyabet. Dan ki fason sa? So, lifestyle, nou pe koz lo premye, number one, i groser. Sa nou pli gro defi, en. Akoz letan nou pe get otour nou, Sesel, nou statistik, nou vwar pour dir overweight ek lobesite i en gran problenm. E pli ale, lamezir letid i fer, nou war bokou plis dimoun i vin pli gro. Sa i adilt, i zanfan osi, malerezman. E par egzanp, si ou get Sesel, Carol, tradisyonnelman, si nou ti pou koz en dimoun ki gro, overweight, i ti pou plis madanm. Be la nou vwar, nou pe war, bon, pe lannen pase, ki bann zonm in fini catch up ek nou. Savedir, bann zonm osi, zot pe devlop sa overweight, lobesite, e alors ki fer tou dimoun, nou risk pour dyabet i en kantite. Risk i la, e sa ki vin, wi, sa ki vin en gro problenm. So, nou problenm i bann fakter de risk. Avek nou prediksyon, nou pe vwar pour dir si nou pa kapab fer keksoz diferan, nou pou ganny bokou plis dimoun ki annan dyabet dan lefitir. Lot problenm ki nou pe remarke, i annan bokou dimoun ki annan dyabet ki pa konnen. Akoz sel fason pour ou konnen ou annan dyabet, i letan ou fer bann tes. Ou al dan en klinik oubyen kot pe ofer screening par la, ou fer en pti tes, ners, dokter i pik ou ledwa, i get, i regard sa rezilta, e kapab advise ou si ou annan, me nou pa ganny bokou dimoun ki pe vin fer sa tes. Kwa, akoz sa ezitasyon? Kwa ki pe fer dimoun pa raporte pour fer tes? Mon pa konnen, me selman nou, ki mon'n remarke dan lepase, ou konnen pour dir lasante in blok en pti pe avek COVID dan sa 2 an ki'n pase, plis ki 2 an anefe, depi 2020 komansman. Nou pa'n fer bokou sa bann screening. Me selman avan letan nou ti pe fer screening, nou ti remarke ki preske menm dimoun ki pe vini tanzantan. Letan nou fer screening, pa bokou nouvo dimoun. Me nou, nou pe ankouraze ki tou dimoun i konn son stati. Ou konn ou risk, dezyenmman ou konn ou stati. E letan ou konn ou risk oubyen ou stati, la ou kapab pran bann desizyon pour redwir ou risk, oubyen si ou'n devlop dyabet, pour ou kapab met li anba kontrol pour redwir konplikasyon. E mon krwar sa i pour sa lannen, si nou pe pous sa azanda, fer ou tes, konn ou stati, konn ou risk. I al byen avek sa tenm, akoz nou pe dir edik ou lekor pour protez ou lasante demen. Sa ki ou fer ozordi, li ki pou donn ou rezilta demen lo si ou annan dyabet, si ou ganny konplikasyon, oubyen si ou mentenir en bon lasante. E zisteman, Madanm William, avan nou al pli lwen, zis pour nou fer dimoun konpran dan lakour pour dir dyabet i en kondisyon, i pa en maladi. Dimoun i servi toulede term, me selman nou, nou tant pour dir i en kondisyon akoz i en problenm avek ou ronyon, i pa vin en maladi li menm. I en kondisyon kot ou nivo disik dan ou lekor i toultan reste o akoz defayans lo sistenm ki regle disik dan ou disan. Defayans i a diferan nivo. Par egzanp, ou annan dyabet tip 1, la kot sa glann ki sipoze larg sa kemikal insilin, mon koz lo sa pankreas, ki sipoze donn insilin pour kontrol disik dan ou disan, li i pa mars ditou. I deranze, i bloke, alor sa dimoun pa prodwir okenn insilin, nou apel sa tip 1. Epi nou annan lot kalite dyabet, me sa ki nou war pli souvan dan Sesel, nou annan sa enn tip 2, kot i asosye ek bann fakter de risk, e souvandfwa i dan bann dimoun pli aze. So, li, ou annan insilin, me pour serten rezon, sa insilin i pa pe kapab fer sa regle disik. Sa son fonksyon konmsi. Wi. Me selman, dousman, dousman, si ou met presyon lo li, ou pa fer nanryen, alafen di zour, ou pankreas pou aret mars net, e ou pou vwar pour dir ou tretman i pou parey tip 1. Savedir ki ou bezwen reste lo insilin ziska ler ou mor. So, i annan diferan kalite dyabet, Me i annan sa bann defayans, me i diferan. Son lakoz i diferan. E zisteman, tenm pour sa lannen, parey nou'n dir, Access to Diabetes Care, apre Education to Protect Tomorrow, annou pou dir edik ou lekor. Edik lo demen, pour prevansyon en pti pe, kontrol. Wi, edik ou lekor, pour konnen ki ou pou fer. Akoz nou dir ledikasyon i empower dimoun. I donn ou sa power, i donn ou sa pouvwar, sa konesans pour konnen ki mannyer mon pou fer pour dan 2 an, 5 an, 10 an, ki mon pa devlop dyabet. Me ledikasyon, i annan diferan nivo. I annan sa bout ki la nou pe fer nou de ozordi, nou pe pas lenformasyon. Me dan li menm i pa ase li. Akoz ou konnen Minister Lasante, nou toultan pas lenformasyon. Nou toultan koze, nou toultan dir. Sansibilizasyon zot fer, reach out. Wi, i en pti bout dan ledikasyon sa. E i annan sa laspe osi lanvironnman. Letan ou pe montre ki wi, posib pour fer bann sanzman. Parfwa letan nou edike, me selman i pa balanse ek nou lanvironnman kot nou pe viv. I fer li en pe difisil e dimoun i tant pour dekouraze pour fer bann sanzman. En legzanp parey nou pe dir, lakle prevansyon dyabet, se gard en lapeze ki byen. Nou pe koz lo BMI, ou BMI anba 25, savedir ou groser i balanse ek ou grander. Sa i lakle. Me i bezwen annan bann keksoz dan lanvironnman ki ankouraz nou pour fer bann sanzman. E la nou pe get sirtou manze, nou pe get aktivite fizik, bann fasilite ki a nou dispozisyon, manze ki nou ankouraz dimoun pour manze, manze ki la, ki available, wi. Akoz si ou pou pas en landrwa, tou sa ki'n spread out devan ou, i bann manze ki ou konnen, be sa pe al donn mwan en problenm. I pou al ogmant mon lapeze, i pou al fer monte mon kolesterol. I pa ed ou, malgre ou konnen pour dir, be non, mon pa devret pe manz en kantite sa bann manze. Me si lanvironnman i sanze, kot nou vwar sa bann manze i pli available, i pli a laporte dimoun, nou antre nou dan en kiltir kot nou war bokou plis sa bann manze ki pli bon, ki bann manze ki pa tro bon pour lasante parey nou pe vwar konmela. So nou sanz sa lanvironnman, alors i fer ou swazir pli fasil. Ou annan en swa selman. Swazir sa ki bon. I fasil dir nou annan en swa, me i pa toultan posib. E akoz ou bezwen mazin availability, eski i la? Eski i fasil pour mwan gannyen? Dan term mon pe get li dan mon lizye e mon kapab afford. So sa ki nou bezwen regarde. Me selman malgre ki mon'n dir sa zafer mon kapab afford, parfwa nou konman imen, nou kontan keksoz fasil. Nou kontan take the easy way out. I annan kantite keksoz ki nou kapab fer pour fer nou depans manze redwir, pour nou ganny manze an pli an bonn sante. Akoz si nou mazin nou bann vye paran lontan, sa kalite ladyet ki zot ti manze, e zot ti viv lontan, i pa ti avek bokou depans li. E sa ti ni fisiter, sa ti ni papay, en pti ponnyen lantiy. I pa neseserman bezwen pli ser li, me selman fodre nou ankor i retourn lo ledikasyon. Nou bezwen konnen kwa ki bon, e nou bezwen fer tou posib pour nou ganny sa bann keksoz ki pli bon. En bouyon bred, bred mouroum, wi, mon konnen konmela zot vann. Me selman i annan bokou landrwa ki bred mouroum i sek. Me selman nou kapab plante nou osi. Nou kapab rod lagrenn, met dan later, plante, nou ganny nou pye bred, nou ganny tou dilon lannen, nou, tanzantan. I annan bokou keksoz ki nou kapab fer, once ki nou ganny sa ledikasyon. Nou dir parey ankor larzan. Me nou, nou pe dir ou, i annan serten manze ou bezwen manz mwens. So, sa depans ki ou ti pou fer, annou dir delwil, en legzanp delwil, en. Nou pe dir dimoun i bezwen servi mwens delwil, pa fri bokou manze, akoz dan nou koutim Kreol nou fri pwason. Bokou fri. Nou bezwen fri pwason, wi, fritir bokou. So, si nou pe redwir, i vedir ki nou depans mwens lo delwil, non? So, ki ou fer ek sa larzan an plis? Ou pe invest dan keksoz ki ou konnen pou anmenn plis valer pour ou. So, nou bezwen petet mazin en pti pe osi koumsa, si nou pe dir manz mwens diri, olye dan en semenn ou manz 10 kilo, ou pe manz ou 5, 6 kilo. 5, 6 kilo. Ou redwir, fer pe redwir. Wi. So, i annan zefor. Mon pa pe dir ki non pa ser, me selman i annan serten zefor ki dimoun i kapab fer pour zot kapab afford bann leres keksoz ki pli bon pour lasante. Mon swete, Madanm William, pe koze la bomaten, ou sa pasyan dyabet, ou ki pa ankor ganny dyabet, potansyel i la, parey nou'n koze, sa bann lenformasyon ki pe ganny pase la bomaten, i a kapab ed ou, sirtou se bann dimoun ki kontan bann bonbon fayo, parey nou dir, bann ki pou met lagres, pou met tou bann zafer, konmsi parfwa ou ferm ou lizye, me selman, parey mon dir, tantasyon i lanmenm, me selman i konsern ou lasante, zis pour evite, nou pe koz en pti pe lo prevansyon, nou pe koz en pti pe lo ledikasyon, zisteman ledikasyon. Ou konnen Minister Lasante i fer en ta. E partou nou war bann pano, partou bann billboards, bokou progranm ki ganny kouver, me eski i ankor, nou pou dir i ase, sa sansibilizasyon, sa ledikasyon, eski i ase, menm dan lekol, eski i ase pour edik dimoun lo danze, risk dyabet? OK. So, ankor, mon pou kas sa ledikasyon la an diferan konponan. Dan sa bout ki nou ti pe koz lo pas lenformasyon, sa bokou in ganny fer a tou nivo, parey ou pe dir, bann pano, bann progranm ki nou fer. Wi, sa i en bout ledikasyon akoz i pe pas lenformasyon. Mon ti'n konmans lot bout ledikasyon, lanvironnman. Akoz normalman dimoun i fasil ou pran sa ki a ou dispozisyon. So i form parti dan ledikasyon sa, akoz i pou asiste ou fer bann sanzman pozitiv. Si ou'n ganny edike pour fer en kalite aktivite, me selman letan ou get otour ou, ou pa war okenn keksoz ki pou ed ou, ou pa fer. So lot bout ledikasyon i lanvironnman, e i azoute avek sa dezir pour sanze. Ou bezwen konmanse. Ou pa zis ekoute, ou ganny en ta ledikasyon, ou ganny en ta lenformasyon, me selman ou deside pour pa fer nanryen. So, ou bezwen servi. E nou, nou dir ledikasyon, letan ou ganny lenformasyon ki pous ou pour fer en sanzman. E i annan diferan leres keksoz ki nou fer, parey nou fer bann counselling, lentervansyon enn a enn, ki nou asize, nou eksplik dimoun. Petet parfwa ou ganny lenformasyon, me ou pa war kote ou kapab sanze. E nou lot staz ledikasyon, letan nou asiz avek ou, nou fer ou fer bann refleksyon pour vwar, wi, mon pa ti pe mazin sa, wi, mon kapab fer li diferan. Nou fer li enn par enn, oubyen nou fer li group. Parfwa i annan dimoun ki in sey en keksoz, i pa'n marse. Alors, i enportan ki dimoun i vin ansanm, ki annan menm problenm, ki zot kapab partaz leksperyans, zot kapab ankouraz leres dimoun pour fer bann sanzman ki pozitif. So, ledikasyon i vas li, i annan en kantite keksoz. Ouswa ou kapab fer ou prop resers, sinon ou kapab touzour donn en pti call, regarde. Zisteman, i annan en dimoun la, mon mazinen in fer son resers li osi. I dir, bonzour bel dam, bonzour osi. I dir, mon'n tande ki si ou pas lirin deor e fourmi pa vin antoure, pa i en ledikasyon primitiv ki napa disik dan ou lirin, Madanm William? Pa neseserman. Fourmi? Akoz, well, letan nou pe koz bann letan ansyen, koumsa dimoun ti pe detekte dyabet, disik dou. Mon mazinen, nou lir par la ki sa mo dyabet i asosye ek disik ki dou. Akoz zot ti vwar, si ou'n pas lirin deor, parey sa dimoun in dir, zot war fourmi, akoz i annan disik ladan. Me selman lo bann premye staz, disik pa zis antre dan ou lirin. I petet letan ou sitiasyon in byen avanse, ki la disik pe overflow. So, ou kapab detekte dyabet menm bokou letan avan ou war sa bann siny. Me selman wi, pour war fourmi pe antour ou lirin, most possibly ki ou annan disik ladan, e ou bezwen al fer en tes pour konfirmen ki i pa dyabet oubyen si ou annan dyabet. Savedir i kapab en lendikasyon pour dir, wi, pour raporte la, al fer en tes, detekte li boner. Savedir ou ki'n text nou, mersi bokou. Mon rapel bann dimoun lontan ti dir sa, en. Wi, wi. Letan ou pas lirin, sirtou deor, kot ou war fourmi, i kapab, tre probab. I tre probab. En lendikasyon pour konnen, pour dir la ou bezwen raporte, regarde si i napa nanryen pour fer avek lirin. E parey mon'n dir, nou'n koz en pe de tou dilon lannen nou koz lo dyabet, i en kondisyon, me selman lefe ki i annan dimoun ki mal dir li, zot dir dyabet pou touy ou, sa dyabet, konmsi zot pe met dyabet anler, like it's the big monster around, kan i pa lefe. I pa lefe li, akoz dyabet pou touy ou si ou les li kontrol ou. Me konman en imen, ou ki bezwen pran kontrol ou lavi. Si ou konnen ou annan en problenm, ou bezwen al kot sa landrwa ki pou asiste ou pour redwir ou problenm. Akoz nou lwen avek bann letan ansyen, bann tretman in avanse. So, i annan bokou latizann pour dyabet, i annan, nou'n konnen kantite lo lafason pour redwir disik dan disan. Parey nou ankor, si en dimoun ki ganny dyabet, megri dan li menm, mon pa pe dir ou si ou 100 kilo, ou bezwen vin 50 kilo, me si ou perdi apepre 5, 7% ou total weight, i osi, i en fason pour kontrol ou dyabet. E ou pou vwar petet si ou ti 100 kilo, ou'n perdi en 6, 7 kilo, ou dyabet i kontrole. So, letan ou konnen, ou kapab fer sa bann desizyon, ou kapab kontrol li, e ki demen i pa vin sa ki nou pe dir, dyabet i en mons, dyabet i pou touy ou, akoz si ou pa fer nanryen, wi, i pou touy ou. Avek bann konplikasyon ki vin avek. Ki vin avek, si ou pa pran okenn prekosyon. Selman mon le revin en pti pe an aryer lo sa zafer teste, nou ti pe nonm disik dan lirin. Bann tes ki nou fer konmela, i kapab donn ou en lendikasyon byen boner si ou pe devlop dyabet. Akoz ou pa zis leve ozordi, ou war ou disik i abnormal ou. I kronik, li en maladi kronik. Savedir i konmans devlope dousman, dousman. E si ou en dimoun ki fer ou tes, nou kapab vwar li byen boner, nou kapab dir ou, be tenir en kou la. Mon vwar pour dir ou lekor pe konmans sanze, i annan serten keksoz pe arive, si ou pa kontrole, ou pa sanz lifestyle, dan 2 an, dan 3 an, ou pou ganny en dyabet. So, sanmenm sa ki nou ankouraz dimoun, pa les ou war fourmi kot ou lirin, me bokou letan avan nou kapab vwar sa bann siny, letan nou fer tes e nou kapab advise ou pour dir, tenir, dyabet pou vini, ou bezwen fer keksoz diferan. Posibilite i la. E zisteman, zis pour retir tou bann dout, pour tir sa bann lafreyer ki annan, the best way se ki ou report, ou fer ou tes. Ou fer ou tes. Akoz i annan staz ek dyabet, parey nou dir, i annan pre-diabetes. Pre-diabetes i sa staz en pe letan avan nou war sa dyabet li menm. E si ou detekte li koumsa, ou kapab ranvers sa sitiasyon, oubyen ou kapab anpes li vin vitman, prolonz sa devlopman dyabet. So, i annan bokou ki ou kapab fer pour anpes ou, oubyen pour retard dyabet. Ebyen, si en teks ki ti'n vini byen boner, pli boner avan nou vin la, nou ti pe koz lo lifestyle, nou pe koz lo manze, sa teks li osi, i vin avek, i dir, eski i vre sa konsep ki ler nou ganny dyabet, i vedir ki ou lavi i sanze konpletman? Sak dimoun pou vwar li dan son fason. Akoz nou, nou prensip, nou dir dimoun i bezwen viv en lavi an bonn sante. Tou dimoun. Si ou ganny dyabet, si ou pa ganny dyabet, ou bezwen viv en lavi an bonn sante. Ou bezwen manz en ladyet ki balanse. Ou bezwen fer ou legzersis toulezour or senk fwa par zour. At least 30 minit par zour. Par zour. So, letan ou ganny dyabet, i depan ki ou ti pe fer avan. Si ou problenm i bokou, then mon kapab dir wi, ou bezwen mazinen pour dir, be la mon bezwen fer keksoz en kantite diferan. Me selman si ou ti abitye fer, si ou konsyan, petet sanzman i pa pou sa kantite parey ou pa ti pe fatig ou, ki en sel kou ou annan en gro problenm. I pou tou depan lo dimoun, i pou tou depan lo sitiasyon. I annan dimoun ki'n call Madanm William, in demande pour dir, pour i pankor fer son tes pour le moman, malgre nou pe dir report boner, li pankor fer son tes ditou. Me selman li ki kot lakour, ki bann siny, bann premye siny petet ki kapab endik li, petet sa i kapab endik li pour dir sa i kapab potansyel pour dyabet. OK. Tip 1, sa ki ariv ou detekte souvan dan zanfan, li ou pa kapab manke. Akoz bann siny ki donn ou, bann sentonm, ou bezwen raporte. Bann sentonm i ase sever e ou bezwen raporte. I fasil pour detekte. Tandis ki sa tip 2 la, ki nou dir lamazorite dimoun Sesel, sirtou adilt, ki gannyen, letan ou pou lir dan en liv, i pou montre ou bann sentonm, i dir ou pas bokou lirin, ou swaf en kantite, ou war ou megri, ou santi mank lenerzi, ou dormi fasilman, ou lakanny. Me dan lavi aktyel, pa neseserman. I annan bokou dimoun ki annan dyabet, zot pa santi nanryen. Wi. Zot pa ganny okenn siny. Me letan in byen avanse, posibleman ou pres pou ganny en konplikasyon, la ki ou pou remarke pou dir ou pe ganny bann sentonm. So nou pou dir ek dimoun, kanmenm ou napa sentonm la, i pa vedir ki ou napa dyabet. Ou bezwen pase, ou bezwen fer en tes, ou bezwen regarde ki ou status. Savedir the best way se pou report, pase regarde, akoz i pa vedir ki ou napa si ou pa ganny okenn sa bann siny. Mon krwar i depan lekor dimoun, sak dimoun, sak endividi, i son lekor ki mannyer i reziste. I depan lo diferan keksoz, me selman laplipar ditan, sa ki nou, nou pe vwar dan lavi toulezour, dimoun pa vin ek sentonm. Dimoun i vin ek problenm. Parey i vini, i vin fer pansman, ou war boubou pa geri. I pe ale koumsa 6 mwan. Posibilite ki sa i dyabet. Oubyen, malerezman, dan bann ka ekstrenm, letan dimoun in fini ganny en latak, letan dimoun in fini paralize, letan i pe al pres pou al konmans dyaliz, la ki letan fer tes, ou war pou dir, be sa dimoun ti annan dyabet, i pa'n zanmen konnen. I pa'n zanmen konnen. Wi, so pa esper sa bann letan. Ankor nou pou ankouraze regilyerman, kanmenm en fwa tou le lannen, pas dan en klinik, demann en ners oubyen en dokter pou fer en tes lo ou. E i pa pran bokou letan osi sa, pou fer en tes. Non, i vitman. Zis nou konnen nou problenm, dimoun pa kontan asize pou espere, kekfwa i annan de trwa dimoun lo ban, tou dimoun i prese, me selman partou, dan tou bann health centers, dan bann klinik prive, menm bann la nou pe rekonmans bann outreach ki nou al dan diferan landrwa dan piblik, ki bann tes i ganny ofer. So profite, fer zot tes, e la ou a konnen egzakteman ki ou sitiasyon. E i pou nanryen. I pou nanryen. It's for free. Madanm Julita William, mon konnen pou dir COVID, dan letan COVID, zot pa'n ganny sans fer bokou keksoz, e mon mazinen dernyen letid i ase lwen ki zot ti fer pou zot kapab endike en pti pe plis, endik zot statistik mannyer i ete, si i annan rediksyon, logmantasyon, me selman, parey mon'n dir, ki dernyen fwa zot ti fer letid, eski zot pe anvizaze al fer en nouvo letid? Yes. Dernyen fwa Minis Lasante ti fer letid, se 2013. En pe letan sa, almost 10 an. Letan. E la ki nou ti vwar pou dir ti annan apepre 12% nou popilasyon adilt ki ti annan dyabet. Gro problenm avek sa, 12%, en kantite dimoun sa. I alarming sa. Wi, me selman nou pa war zot sa 12% dimoun. Ankor pour sa ki petet parey nou fek eksplike, dimoun pa pe santi malad, zot pa pe vin devan pour fer en tes. Ki vedir nou problenm i alarming. Akoz si ou pe regarde, lanmwatye dimoun ki annan dyabet, zot pe asize dan lakour, zot pa konnen. E mon zis swete ki by the time zot konnen, i pa pe devlop en konplikasyon. So, desann, vin devan, vin fer sa tes. Pour retourn lo ou kestyon, i en kantite letan, nou'n ganny met retar, parey laplipar nou progranm avek COVID, ki nou pa'n kapab group dimoun ansanm, nou pa'n kapab run nou bann progranm abityel, me selman Minister pe fer tou ki lannen prosenn nou kapab repet sa tes, sa heart study la. Alors nou kapab sinyal dimoun kote nou ete. Eski nou annan bokou plis problenm ankor? Eski malgre COVID, nou'n kapab tenir li? So nou pou ganny plis lenformasyon letan nou fer sa tes lannen prosenn. Madanm William, letan en dimoun i ganny dyagnostike avek dyabet, dan zot kote, ki zot fer avek sa dimoun? Ki bann kalite latizann, ki mannyer zot okip sa dimoun? OK. Dan Minister Lasante, nou annan bann protokol oubyen bann gid pour tretman. E sa dernyerman, nou pe met bokou plis lanfaz lo la, ki nou annan en fason standar pour tret dimoun dapre bann rezilta. I annan dimoun ki si ou fer li fer son bann sanzman lifestyle, i pou tou depan ou rezilta ki ou pe donnen. So si i pa ase alarman sa kalite rezilta, dokter pou rekomande ki ou fer bann lifestyle changes. Parey nou'n dir, al revwar lafason ki ou manze, konmans fer en pe legzersis, sey tir 2, 3 kilo lo ou. I pou donn ou en pti pe letan, me si i war pour dir keksoz pa pe sanze, rezilta disik dan disan i reste o, dokter i annan son fason ki pou tret ou, i standar. So, i pou konmans pilil. E sa i pou tip 2, en. I pou konmans pilil, e pilil i annan son fason ki pou aranz pilil ankor dapre sa gid ki'n ganny ekri e ki tou klinik i fer parey. So, i pou tou depan ki bann rezilta ki ou pe montre, e dokter i swiv sa gid pour donn ou latizann. Me selman initially, o konmansman, ou annan sa kote lifestyle ki ou pou bezwen aranze, epi i annan bann pilil ki dokter i donn ou. Pilil ek latizann, tou ansanm, tretman. Wi, latizann avek ou lifestyle. Sa i bezwen mars ansanm, en. Ou pa kapab swazir, mon a fer zis lifestyle. Napa en swa la, ou bezwen fer li mars ansanm. Non. Sel swa ki ou annan o konmansman, si rezilta pa tro mal, ou kapab fer lifestyle pour war sa diferans. Me selman si diferans pa vini, ou oblize, ou pou bezwen pran latizann. Otherwise, i pou deteryore, ou pou ganny konplikasyon, or dyabet pou afekte ou bokou pli vitman. Dernyen kestyon, en dimoun ki'n text, i dir, "Good morning, beautiful ladies. Good morning." Osi, i dir, "Please ask Miss Julita, what is the normal rate for sugar level, please?" Wi. Si ou fer en tes, i annan diferan tes anefe ki nou fer pour disik. Me sa ki nou fer pli souvan, i sa ki nou pik lo ledwa, met ti masin, nou rikorde. Si ou pa ankor manze, ou anrezistre mwens ki 5.2, nou konnen pour dir tou keksoz i normal. Ant 4.4 ziska 5.2, nou konnen i normal. Si i pe konmans mont par lao 5.2, pe al 5.6, 6, up to 7, nou dir ou, be non, i annan keksoz pa pe mars byen la. Prezan nou pou ofer ou bann leres tes. Oubyen nou pou dir ou pas en lot zour, vin fer fasting. Ler ou, well, mon pe koz ou fasting, revin fer en lot fasting. Oubyen fer en lot tes ki nou apel HbA1c. So, i annan bann leres tes ki nou pou verifye. Bann leres tes ki nou pou verifye avek, pour dir ou egzakteman ki pe pase. Si ou fasting i 7 an montan, i en lendikasyon ki ou annan dyabet. Me selman lo zis en tes, dokter normalman i pou dir ou repet ou tes, e sa HbA1c, sa menm tes la ou repete. Ou repet sa fasting en lot zour, epi nou pou fer HbA1c, la nou ava get sa bann rezilta. Si kontinyelman ou fasting i reste par lao 7, then nou pou konnen pour dir definitivman ou annan dyabet. This is, sa konfirmen dyabet. Wi, wi. Pli souvan dimoun i teste letan zot dan lazournen, zot in fini manze. Si sa tes i sot 11, nou pou konpran pour dir, be non, i annan keksoz ki pa pe byen la. Alors ankor, nou pa pou diagnoz ou lo zis en sel tes. Amwen ki'n ariv dan 18, dan 20, la nou konnen pour dir, be la klerman, i bokou par lao normal, ou annan dyabet. Me selman si i dan 11, en pti pe obor 11, 12, nou pou dir ou retournen lot zour, refer bann tes ki dokter i kapab konfirm lefe ki ou annan dyabet. So, en tes tousel, pa toultan ki posib pour dir ou annan. Parfwa dokter i bezwen dir ou retournen en lot zour, fer menm tes, oubyen azout en lot tes pour kapab dir ou si ou annan dyabet. Vwala, en pti pe ki nou pe fer dan topik konversasyon la bomaten avek Madanm Julita William, nou'n koz en pti pe lo dyabet, byensir, si letan nou ti permet nou ti pou koze, nou pou koze, parey mon dir, tou dilon lannen nou koz lo dyabet, me la zis nou war bann dernyen devlopman e tenm pour sa lannen. E ou ki dan lakour, zis fer sir ou kontrol ou lekor, zis pour retir ou dout, zis pas dan klinik, zis fer ou tes e ou ava konn ou stati, e ou a tir tou bann dout, e ou a viv ou lavi byen menm. Madanm Julita William, ti en plezir la bomaten. Carole, mersi bokou. Mersi bokou, pas en bonn zournen ozordi. Mersi, travay i bokou la. Akoz la nou pe travay lo sa tenm pour nou edik lazenes. Nou santi enportan ki nou bezwen konmans pti pti, edik manrmay pour zot grandi ek sa bon labitid, pour nou kapab redwir dyabet pli tar. Egzakteman. Pas en bonn zournen ozordi. Mersi. Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi.